Hai halo guys, welcome back to my YouTube channel Ita Antika. Kali ini bukan video tutorial, tapi aku mau membagikan efek suara yang sering dipakai para YouTuber nih teman-teman. Terima kasih udah klik video ini. Dukung terus channel ini dengan cara tekan tombol subscribe di bawah dan nyalakan lonceng notifikasinya, biar kamu gak ketinggalan video menarik lainnya dari aku ya. Karena subscribe itu gratis guys, hehehe. Jangan lupa klik tombol like sebagai uang parkir. Selamat menonton videonya. Hey! Wow! LOL! Uh-oh. Oh no! Wow. Oke guys, video aku sampai di sini dulu ya. Jika video ini menarik atau bermanfaat, jangan lupa like, komen, subscribe, and share video ini ke akun sosial media kalian. Ditunggu video selanjutnya.